Tá mémór ga héhrú agam le gáblíon an os nach mór agus tá se an spéisiúil dom banan se le óige héin agus rithe sé béidir ón úr ar go mé lánach go nó chorbe ar fácinint ach agus racha sé sús go hís 8-9 nuair duime mé go sasna tris na hard teiste. So is le óige ó bhhain sé agus tóige méim le lia agus I geantar bhí bocht agus nachrá in bontáisteigh dunar beháin bhí chuile gan ar an dul chéine ach is tréimh se eile gon sé le tá mé caiint faoine chéigadaí agus deach na seacadaí agus níró an technoliacht mar atá anis, níró deisna ag daoine, níró carna ag daoine, so bhíonn sé an difriúil ar fad ach is iontoch an rud gomsa dhéine mar go dúgann sé míntin siar gur rudaí agus beidir rudaí ar ó dearmad déanta aga morthab. Agus maidir le technoliacht rud nach bhfuil laíonntaach agam leis ach fuair me an áisiúil ar fad an idirlín. Maidir le sunraí so le rudaí a bhí teachta níos am chluigeann agus bheith ceistrí cén bblion sin, cén lá an teachtain sin, cén tám gan lá sin, mar gur raibh baint aige sin le tábhacht na hinseoireachta in san mémoir. So is achtra mór gom héine agus tá mé ggéire tá sé mar atá rionteile de scríbhíní béle tá sé idir gáiríocht agus grán agus tá mé súil go mé blas sin ar I gcoitinne. Well, is ceist an spéisiúil lei sin mar léthirí tá si do dul léig in áíre ó héh líon na léthirí de agus líon na léthirí a léons leabhar. Tá caiid an léthireachta ag titim go hidirnáisiúnta agus béidir ineall ar an electrónachas gur mótaí atá ag daoine dul I muíon ábhar electrónig. Ach maidir leis an leabhar crua mar hampla is cum gailgan ó béarla ar an meán líon na leabhar crua díaltar tá sé anbheag ar fad fiú I mórtheanga sa bhéarla agus tá taide an sa bhéarla líon na leabhar crua a léitar de aon ailseachán amháin sé 200 leabhar, 197 leabhar, sin an meán díalachan ar leabhar béarla. Nis tá meán díalachan ar leabhar gailge angardó sin freisin, so níl níir sin dífriocht ach amháin le leabhar gailge go hundúil is leabhar síl an tréimhse marachtála tá leabhar béarla ar an seilfa níos tá sin níos lú ná 5-7. Le leabhar gailge tá leabhar ar fáil beidir th achar blianta. Agus fiúin sin deganá ní díaltar díal for béidir ar nómláán 184 185 leabhar ar an meán. Ar an ggéadal sios camera go bhfuil go leor gá dhéine ach tá sé andeacair le mionteanga daoine a bhealach. Go háirithe nuair atá an bhionteanga sin ag dul léig agus caithmú aithint go bhfuil an gailge dul léig tá na tuairiscálacha take amach le dearna sa léiríonn sin is na gailteachtaí ach go háirithe cé go bhfuil fás ar an gailge ins na cathrachaí ach maidir le léthireacht tá sé tábhachtach go nenófaí go crí go bid le gon irimle mar betheteanga í leabhart búnúteanga í scríb. Agus má scrítar rud tá tábhacht le né a léamh. Agus má thugam sé reis sé go dtí an pointe faoi líon na leabhar a díaltar. Dá bheitce nó damranótha ar chuoine fásta ar gailgeoirí iad. Is beag duine acu a ardíns nó a léons leabhar gailge. Is lú anis a léons leabhar de cinál ar bé, gailge nó béarla ná mar a léach trá. So de réir chéile tá laidú tíocht sa nós léthireachta. Is dóilm go leor airgad curthisteach ag foras na gailge trí chlár na leabhar gailge
I bhorbert na létháireachta, forbert na feilte háireachta ach go háirithe. Agus tá scríbneoirí bisisiúla agus scríbneoirí iontacha i scríb in Gaeilge. Ach nuair scríbann tú mionteanga, tá sé andeachar aitheantas a fháil gon teanga sin. Mar go dearmadach go geaptar go minic gur bunan mionteanga agus teanga atá ar gúil ar bhealach cinnt nach bhfuil chomála mór teanga, rud nach fíor ar choribh mar higann smuid ach tá dearcha sin an I gotina. So tá go leor gá dhéana ach tá sé andeachar tuisc dearcha daoine agus tuisc tuil nó neamhthil daoine I le teangar be. Brise Reid agus tora iontacha áil ar an íireacht sin. Ach mullim se na fáilteoirí, mullim se fóras na Gaeilge agus sláán na leabhgaeilge as an íireacht atá gá dhéana. Ach tá teanga dul I Laighle agus marníad a rud an mhúnasach ar fad maidir le dearcha agus go háirid sa réimse I dachasúil agus an rinéideachais agus an rialtas maidir lena discintaí faoi láthair támuid faoi léigear ag rialtas nach spéis leob an Gaeilge. Agus atá ní hamháin go nearingse nach spéis leob ach I mo thuairimse tá si ag feimnú go gníomhach chun an teanga waró. Agus is úfásach an tréas sé sin.